Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Here comes the program you love to share. Aksyon Yana, opinyon ug solusyon. With the tandem you like to follow, Chito Morante and Jam Moron. Aksyon Yana, opinyon ug solusyon. Monday to Friday, 9 to 10 in the morning, right here at IBC 6 and 87.7 Idol Radio. And right now, Aksyon Yana, opinyon ug solusyon is also on Facebook Live at Chito and Jam. Good morning, everyone. Welcome to the program, Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon, right here at IBC 6 and 87.7 FM Idol Radio. My name is Chito Morante. And this is Jam Moron. Magandang morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Happy, happy weekend po. Happy Friday morning po sa inyong lahat. Especially adton na nagsusubaybay ha aton at IBC 6 and, of course, namamati ha aton at 87.7 FM Idol Radio. Good morning, sir. Good morning. How was your 2 days vacation? Well, oo, eh, alam mo naman yung walang masakyan papunta dito. Oh, meeting, di ba? Hindi, may ano lang, may importanteng ano, hindi meeting yun. Actually, may mga inasikaso lang ako. Mahirap kasi kung hindi natin asikasuhin yun. At baka post naman ng post dito si Karoji. Hindi ko pa nagagawa yung mga script. Pero anyway, matatapos yun na, Karoji, ano, just in case ikay manood, kaya makinig. Yaan mo. Maaayos yun. Alam mo naman, ayos eh. Oh, laging ayos, di ba? Di ba? At saka, ano, tayo naman ay natutuwa. Nakita ko yung mga pictures nina, ano, nina Councilor Junjun Dolina. Oo. Nandun si Mayor Ann Petilla, I mean, yeah, magpapadayon, no? Naka-thumbs up, eh. So, ibig sabihin, ayos. Nakaayos. Nakaayos sila, no? And then, ikaw, Miss Jam, di ba taga Mindanao ka? Oy, of course. Taga, o, kasi hindi naman pwede dito yung ano, nakahijab, eh, nanggaling dito talaga. Mindanao ka, di ba? Okay. Nakapag-asawa ka? Nang galing dito sa Leyte. O, galing Leyte. Okay. Tapos, dito ka rin nanirahan? Of course. Ah, okay. Bumoto ka? At nagparami. Ah, oo, at nagparami. Tapos, dito ka nagparehistro? Kasi naglibot ka na, eh. Alangan naman, eh, every time may election, eh, kayo uuwi sa inyo. O, dahil ikaw ay nakapag-asawa, ikaw ay naglipat na ng registration dito sa Comelec. No? Sa Santa Fe muna. Yes, Santa Fe muna. Pero ngayon, Palo na. Oo. Oh. Talagang ano, sa Palo ka na bumoboto. Of course. So, ibig sabihin, kung nagparehistro ka dito sa Palo, qualified ka talagang tumakbo. Oh, bakit sino mo yung, ano, base ha Comelec, di ba? Kung residente ka ng Palo or any places, ano, basta as long as 6 months and above ka na nag-stay dyan as resident, di ba? So, pwede ka nang, ano, bumoto. Ayun. Basta as long as mag-transfer ka. Hindi lang bumoto, pwede ka talagang tumakbo. Oo, yun. So, yun yung batas. So, tapos? Kung ikaw ang anak ni Mayor Martin Petilla, eh, anak pa lang ha, ikaw, kung ikaw ang anak. Assuming. Assuming, ikaw ang anak. Oh, hindi. Eh, siyempre, dito ka rin. Kung nasaan si Mayor Martin, doon ka magre-rehistro din. Oo, kung saan yung, especially kung may bahay kayo, di ba? Ah, okay. Tirahan nyo. Ngayon, ang anak ni Mayor Petilla, nakapag-asawa. O, di ba? So, magpaparehistro na dito sa Palo. Oh, yun yung first step, di ba? Kapag nag-asawa, tapos, kay may option man tayo, di ba? Kung lilipat ka ng kung saan ka boboto. Oo. At saka, kung saan ka maglipat, saan ka boboto, pwede ka rin tumakbo doon. Oo, di ba? Okay. Alam mo, Miss Jam, ako taga-Tacloban ako eh, no? O, ikaw ngani gihapon, di ba, sir? Nakapag-asawa ako ng taga-Palo. So, hain ka naman yana nabotos? Dahil ako'y naglipat ng registration, dahil dito na ako na bumoboto. Qualified din akong tumakbo dito. Oo, bis daw buwas madalagan ka, no? Oo, di ba? So, yan ang gusto ko lang ipahiwatig sa ating mga nanonood, mga kaibigan na nanonood at nakikinig. Kung ikaw ay nakarehistro sa Palo, hindi mo pwedeng sabihin na hindi ka pwedeng tumakbo. Tama? So, qualified tayong tumakbo. Kagaya ni Mayor Ann Petilla. Oo. Tapos, di ba, may number of years din yan kung ilang years ka nang nag-stay. Eh, ilang taon na yun eh. Di ba? Oh, may nanonood tayong abogado. Pwede tayong kumuha din ng opinyon galing kay Attorney Rex Peter Ras, no? Siya ay nanonood ngayon. Eh, ura-ura man, abogado, hindi marunong sa mga ganyan, ginagawa pang issue. Bakit man ganyan? Di ba? Qualified si kung sino man ang kakandidato. Basta rehistrado ka dito, dito ka bumoboto, qualified. Kwalipikado, hindi issue ang sinasabing hindi taga rito. Oo, kay hindi ka nga taga rito, kay diri ka nganhi ginpanganak, di ba? Masiring ka, asya, baga basis, ano, iton iba na mga tawo kay diri hiya taga dinhi. For example, ako, so, tubong Mindanao, tapos lumipat na dito. So, karuyag sidngon, kay maiha naman ak ngadi, kita daw tak pagwaray-waray, danay nga nira napakiana kun talaga, di ba? Kay straight gud ako magwaray, kay gin-adman ko ito, di ba? Di ba? So, karuyag sidngon, bisan ka hain, diin pa man nagtikang, ano? Pero maiha ka na nga panahon nga nag-ukoy dinhi, especially an bungto han Palo, di ba? So, pwede ngay-an ako, kun, kumbaga, karuyagon ko, ano, pwede ako tumakbo or dumalagan, di ba? Ako din, kung tutuusin. Kasi dito na ako naninirahan sa Palo, dito na ako bumoboto sa Palo, dito na ako rehistrado. So, dalawang beses na akong bumoto dito sa Palo, pwede na akong tumakbo sa Palo pala. Di ba? Yon. Ngayon, alam mo, Miss Jam, itong aking profesyon, pagka-broadcaster, marami nang nag-invite sa akin na doon ako magtrabaho sa Manila, sa Cebu, sa Mindanao, sa Luzon. Pero sabi ko, I would rather stay, thank you for the opportunity. I would rather stay in my province. I wanna serve my people sa pamamagitan ng pagiging isang mamamahayag. So, dito pa rin ako magtatrabaho. So, ginpili mo gud nganhi? Ginpili ko nga dinhi ako magtrabaho, dito ako manirahan. Pero mayroong taga rito naman, aalis ka ng Leyte, aalis ka ng Palo para doon ka magtrabaho sa ibang lugar. Okay. Amo ito sinasiring, kanya-kanya man ito gud hin Oo, no question yan. Di ba? Tapos, babalik ka dito para magkandidato. After After ka nawala, after how many years? Oo, babalik ka lang para makapagtrabaho. Ay, anong klase yun? Di ba? Well, anyway. Basta, ang gusto lang natin ipahiwatig na si an magpapadayon, Miss Ann Petilla ay rehistrado dito sa Palo, dito siya bumoboto, kwalipikado na tumakbo. Yes, oo. Di ba? Yun lang gusto nating ipahiwatig. Kay taga dinhi naman gud iton, di ba? Kasi may naano ako, na naglalakad ako dan sa ano, sa Residente hiya hin Palo, di ba? Naglalakad ako diyan, ang may nagtanong. Nakaasawa hin taga Palo. Gusto ko lang sagutin kasi yung tanong. May nagtanong sa'yo. May nagtanong sa akin kasi. Sabi niya, "Sir Chit, Sir Chit, halika, halika. Tinuod ba? Ha? Nga diri?" Oo. Diri hiya natawo ha Palo, pero nakapag-asawa hin taga Palo, dinhi na naka-reside ha Palo, dinhi na nagparehistro ha Palo, dinhi na qualified. Ngay-an, ay, nakisusumatan ko kuno ta akon mga kasangkayan. May-ada nagbibinuwa kuno didi. Direk, sir, kay amo iton yana, di ba? Damo yana iton mga magkakagawas nga mga issues. Yes. Just because of gusto iton usa liwat nga kontrapartido kun hin-o man, ano. We're not speaking in kuan la, pangkalahatan General lang ito, in general, ano. So, Kumbaga, diri hira masigi or diri hira masugot nga makuha iton victory hiton usa liwat nga partido hin sugad-sugad kadali, di ba? And there's only one thing I'd like to advise hit mga nananadlagan, ha? This is just a piece of advice hiton mga kandidato, it be administration or opposition. Sana ibutang niyo sa mga kokote niyo. Kokote gud. Parang Kotkote. Parang meron kang gustong banggitin. As in, kokote talaga. Oo. Oo. Oo, di ba? Kaya nga, taga mo sa bato eh. Taga mo sa bato, pre. Oo. Di ba? Di ba? Iton, hi ako, nadiri ako pagkikinarag hin oras. Di ba? Nadiri ko, bisan ngani ha radyo, ha television, diri ako gusto magkinarag akon oras. So, every second counts. Pero ba't paghimo hin advertisement? 30 seconds ngani, 30 seconds na talaga. Kaya di na pwede ma 45 seconds, kay mabayad ka ng extra. Di ba? Now, ayaw kita pagkinarag hin oras, pagpinandaot hin mga tawo. Instead, igawas naton it aton mga solusyon. Aksyon yana. Opinyon ug solusyon. Ayun. Ipagawas niyo it iyo ayos. Ha? Balitaw, ano, kun ano, imbis nga pipinakaraot ka nga ini hi pulano, baga, wara man ti data, instead, tagi lugod kami hin solusyon, bahin pa lugod magbag-o it am hunahuna. What are you going to do with this kind of situation? Can you do something better than the present administration? Can you do something else nga mas maurupay hin ginhimo? Kun ikaw an magpapadayon, aw, adi na la ako talaga it magpapadayon. Di ba? Kun may iba ka nga option para ipadayon, aw, ano magpapadayon ito? Oo, di ba? So, ay kita pagkinarag hin oras nga pagpinandaot hin tawo nga puro lamang negative iton nga ginyayakan. Sayang. You'd rather explain some solutions, give some solutions to whatever things that you might just as well do better than the present one. Di ba? Yun lang. Anyway, si Miss Jam ay hindi yan, ano, hindi yan nagkakarag ng panahon. Kaya, diretso, ginarapot-daputan la ako permi. Duro-diretso. Oo. Hindi, oh, di ba? Na diretso. Na sugad Diri, for me, ano, ha akon liwat baga opinion, ano. Yana kay, syempre, normal naman iton, or masiring naton nga normal, ano, kay usually pa during election period time, di ba, iton nga mga sugad iton nga mga scenario, mga cases nga mga sugad hiton, kumbaga, aada na hiya, given ito hiya, kay pabato-bato iton kun ano pa man. Yes. But para ha akon opinion, kay opinion man ada, di ba? Kun ikaw wais nga botante or ikaw, kumbaga, maaram ka magbalanse, ano, di ba may-ada ito gintatawag, sir, nga caucus or iton nga, anong tawag iton? Mga ito gab-i ngani nga naglalatag hira it ira mga plataporma. Ano ba tawag ito? Amo na. Meeting de avance. Oh, meeting de avance, oh, meeting de avance, caucus, rally, whatever. Mga rally, oh, what you call it, di ba? Basta amo ito hiya. So, pag may-ada sugad iton nga mga makadto it iyo barangay, syempre, kay di ba ira iton makadto it ira pag, ano ka pa tawag iton? Pagpakilala, bawat usa ha ira, di ba? So, kikitaon naton, ano, kun hin-o iton mga politiko, mga politicians, ano, na once sa intro pa la, masiring, "Hi ako, kuan, amo inin, puro la ako, puro la ako," di ba? Tapos, masiring, an sunod iton nga ako, masiring kay hira, kay sugad iton, amo inin, di ba? So, para akon, diri ito ya maupay, kay ano, kumada ka dida nga usa nga lugar, kay magpapakilala ka it im kalugaringon, igpepresentar mo it im mga plano para it im community, para it im bungto, di ba? So, kunta, it first priority na magawas it imo mouth, di ba, ha im baba, is pagpakaupay. Kun ano it im mga plano ha mga susunod nga mga panahon, kun ikaw mapili or lumingkod, isip usa ka kun ano man an imo posisyon, di ba? Diri kay Talk about the best thing that you can do. Yes, of course, di ba? So, diri kay pinambato ka la lugod kun ano it im baga diri maupay nga igbabato ngadto. Sanglit, kun sugad ngay-an it imo ito mga panuyo, pagkakadto nimo hin mga lugar nagpipinakar-ot ka. Kada kay ikaw lang usa it nag-iinakan didto it gawas. Waray may nagawas it ira balay pamati. Oo, di ba? Di ba may mga sugad. Ano, paglalangaw na. Depende man gud liwat iton ha tawo kung papaano naton. Kay, di ba, may-ada liwat kasi iba, sir, nga mga tawo nga once may-ada liwat iginyakan, especially kun baga ugop gud hiya ngadto, ano, o bagat sugad it. Bagat para ha ira, nagiging negative. Na tinuod na ito nga tanan nga ginpipinanyakan or ano tayo imo termino? Ginaasoy. Oo. Di ba? Ginyayakan. Mga ginyayakan. Oo. So, gintagan kuno, pagtagabuot kuno. Pira ka na ka tuig nga di, di ba? So, 3 years nga malingkod it usa nga politiko kun hiya mapili, di ba? Ada kay, dida ka na ito magbabasol kun, "Gib, gabay na la ko waray bumoto sini nga tawo." Di ba? Agi, didto man ako iba. Adi lugod an magpapadayon. Oo, adi lugod din baga turutultol. Di ba? Ano? Masiring ka. Diri turutultol, tul, tul, tulan. Diri, ito, kung karag sidngon ba, masing, adi lugod din kuan, nagsayop lugod ako, di ba? Di ba? Masiring ka dayon, "Sorry, I was wrong." I'm sorry. Di ba? Eh, didto segundo distrito ngani, damo na magsayop. They were wrong. Oo, okay la kuno ito na magsasayop kita, ano, isip usa ka tawo kay syempre, Good morning, no one is perfect man daw. Good morning kan Miss Karen Javier dida Second District. An mahusay nga Miss Karen Javier. And si Mayor Sandy Javier. Oo, naayon gud kay yan pagsiring niya nga, "Diri ako magtatagalog, diri ako mag-i-English kay Waray ako." Di ba? Di ba? Oo, proud gud iya dialect. Diri kuno ako magtatagalog, diri mag-English kay an Waray ako. Di ba? An Waray hadlok. Maaram ka gud kuno it mga taga-Jaro, waray gin-aatrasan. Oo, ba? Damo it mga magtarom didto. Oo. Di ba? So, amo iton hiya, sugad ka, kuan it, ano. Anyway, dinhi ha Palo, we would like to say good morning kan Mayor Ann Petilla, ay, Mayor, anay, an magpapadayon, Miss Ann Petilla, no? Ann Frances Ann Basilio Petilla. Oo, maupay nga aga. Sugad man gihapon kan Secretary. An madali madadaupan. Yeah. Sugad man gihapon kan Secretary Ikot Petilla, no? Ano ba? An katatapuran. Mayor Martin Petilla. Oo. Ayaw kabaraka, Mayor Martin Petilla, kay may-ada an magpapadayon ha im, han mga ginbuhat nimo dinhi ha bungto han Palo. Siyempre, diri naton pwede nga limtan an governor han province of Leyte, Governor Petilla. Baga hayahay na diha na. Hayahay kay sigurado gud. Hayahay gud. Oo. Di ba? Good morning nga pala, no, kay Ma'am Zenaida Tabing dyan sa Tanauan. Hindi sa Tanauan, Leyte, kundi Tanauan, Batangas. Sabi ko kahapon, nakalimutan ko yung lugar ni Ma'am Zenaida. Sabi ko, Oo. "Tuguegarao ba?" Sabi niya, "Hindi. Tanauan, Batangas." Hindi, si ano yun eh, si Ka Rogie yung Tuguegarao. Oh, di ba? Memoryado man talaga Tuguegarao. Hindi, akala ko si Ma'am Zenaida. Tapos si Doktor Leo Sebastian, nanonood ngayon, ha? Good morning, Doc Leo. Siyempre si Ka Orly, Orlando Alvarado Moron. Amo ini an apo ni Max Alvarado nga taga Santa Fe. Uy, siya nga, oo, siya nga pala, shout out din kay Kuya, yung tricycle driver na nasakyan ko kahapon, si Kuya Lando. Pero nakalimutan ko yung Bakit ka nag-tricycle? Na-busy kasi si Orly, so amo ito, nag-commute ak. Ah, from here? Yes, didto sa gawas. Ah, okay. Oh, tas sabi niya, maupay nga aga ngay-an dida mga taga Libertad, Palo, oo. Talaga nagsusubaybay hira. Kasi kung nandito ka kahapon, sasakay ka sa car ko, ihahatid kita doon. Hindi mo makakausap yung taga Libertad na hindi mo malalaman na nanonood pala sila sa'yo. Oo, amo ito nga tanan nga iton may purpose. Oo, di ba? Oo. Oo. From time to time, amo iton nga kinahanglan, sabi nga, sometimes gihapon, ano, kinahanglan mo mag-commute. Oo. Oh, magandang umaga kay Brother Eagle Scout Cesar Mangalindan, diyan sa Quezon City. Please greet the attached from DU1 CDM, okay? Pupunta ka ba dito sa, ano, 26, Brad Cesar? Sa April 26, ang encampment ng Eagle Scouts Organization of the Philippines, no? And then, ayan, sabi ni Ka Orly, "Good morning, ayos." Magandang umaga po sa inyong lahat. Janice de la Cruz, si Marty Lim. Si Marty ay upper class ko ito sa high school. and sa Divine Word University, si Weng de Guzman. Hello to Judge Richie Reyes and George Modesto. Hello. Oo, baga waray magbabati, timbaga. Waray baga makabati na him yana. Si Mano Edwin Yao, diyan sa Canada. Maupay nga aga, Ma'am Marilyn Daza Javier. I was in school yesterday kasi kapag hapon may klase, ano. I mean, tanghali. Hello to Ma'am Marilyn Daza Javier dyan sa Holy Spirit College Foundation, si Judge Victorio Galapon. Okay? Maupay nga aga ha iyo ngatanan. And say good morning to Ma'am Tessa. And also to, sino, Edsel Saavedra Marmita. Ay, si Lubel nga pala dyan, ano? Baka sabihin na naman ni Lubel na waray mo i-greet. Well, hindi ko siya na-greet dyan sa bahay nina Ka Cesar, ni Brad Cesar Mangalindan. 2019 Paraham Radio Convention ngayong April 5 to 7. Okay. Ngayon nagsisimula, ha? April 5 to 7, doon sa Eastern Visayas State University. Mayroon auditorium. Nakita ko kanina, mayroong mga ano eh, mayroong mga personalities doon. And then ito'y nag-ho-host ng, actually, ang host dito, Miss Jam, sa convention, kaya yung Access 5 Incorporated, yung DX5LYM, no? Oo. Ikaw ba'y narito ngayon sa Tacloban, Ka Cesar, Brad Cesar Mangalindan? Magandang umaga sa'yo, no? Okay. And andito na si Philip Aranas, diyan naman sa Eastern Samar. Ay, matagal na rin kong hindi nakakausap ito. Kaibigan kong matalik itong Philip Aranas, okay? Eh, text ka kay para may pag-usapan tayong kaunti. Amo ito pag mga busy na ngani, diri na haros nagkikita. Oo. Oo, bisan nila harani nga mga bungto, ano? Dala harani nga mga baryo, kumbaga, sometimes ngani neighbor mo pa, di mo man nakakaistorya. Eh, kumusta nga pala ako dyan, ha? Kay, ano, kay Doctor Nonoy Zuniga, kay Congressman Bem Noel, ha? Maupay nga aga. An mga tinuod ini nga mga Waray. Warriors. Oo. An Waray Warriors. Oo, si, ano, ha, Congressman Bem Noel, ganun din si Ma'am, ano ba yung first name ni Ma'am Evardone, at saka si Doctor Nonoy Zuniga, yung kaibigan ko, si Doctor Zeno Zuniga. Matagal na kaming magkaibigan itong ni Doctor Zuniga, eh, nasa BNG pa kami nakatira, eh. Oo, eh. And it's nice to know. Nasa istasyon pa ako ng pinakaunang istasyon na pinagtrabahunan ko. Doon ko nakilala pa, matagal ng panahon, si Doctor Zeno Nonoy Zuniga. Magkasama yan sila. Actually, si Doctor Zuniga ay parang siya yata yung third nominee ng An Waray Party List. Magandang umaga. And syempre, dyan sa Tanauan, good morning kay Mayor Pel Tecson. At sa kanyang mahusay na asawa. Yes, the better half. Mahinsunod yung kuan, magpapadayon gihapon. Why not, di ba? O, okay, syempre, an natikangan nga mga proyekto ni Mayor Pel Tecson, di ba? So, amo ito, qualified liwat, ano? Magpapadayon. Qualified man ada. Oo, kay para diri makarag kun ano man an mga proyekto nga dapat tapuson, di ba? 3 years from now, baka ito si Miss Jam ay tumakbo na rin. Ay, hindi ka pala tatakbo. Kak, ikaw ay lalaban. Tatakbo talaga. Kasi tatakbo, tatalon. Oh, di ba? Uy, alam nyo, paano gagawin? Pero di ka nakakapihot panahon, malay mo, di ba? Balitaw, joke la iton. Baga, waray pa kita, waray gud ako ito baga plano iton nga mga kuan. Masuporta la lugod kita. Yes. Kun hin-o it aton baga pagkita nga karapat-dapat. So, anyway, sir, katapusan, ay, katapusan, di ba? Ano yana, Friday yana, ano, petsa 5. Kada san-o ba iton pagkuha it mga, an tawag iton? Iton ngani nga mga pensyon it aton mga senior citizen. Kun may nagbenepisyo or waray programa iton LGU nga bahin iton, kabahin it sugad hito. Oh, pero kay kinita ka, no? So, pero basically, ako talaga personal, nakit-an ko ito hiya, di ba? Kasi may-ada kami ito list, iton nga mga ito, in particular, hito nga kuan kanan mga senior citizen, ano. I see. So, nasiring ngani ko, "Uy, di maupay ngay-an, ano, kay damo ngay-an." Nag-joke pa ngani kami adto na, ang problema la kasi minsan, ma'am, ano, kay, kumbaga, iton gin-uupdan nga senior citizen, kay syempre, danay, diri naman iton able, di ba? Okay la, kumbaga, kaya pa, malakas pa. So, gin-uupdan kuno it apo, gin-uupdan it anak. Tapos, pakakuha. Pakakuha, nay, makadto na kita merkado. Diri, makadto na kita Jollibee. Kun apo, oo. Tapos, Lola. Oh, di, naubos na didto an Jollibee. Oo, si Lola, makadto na kita ha kuan, di ba? Oo. McDo. So, didto, magduko-duko. Labi na kun didto ra Andok's. Oo. So, amo iton nga, an pensyon an lola, amo iton nabawasan. Pero, syempre, sinisiring pa man nga, ira man gihap ito kalipay. Oo. Iton nga mga lola, di ba? Nga lolo nga, That's right. makahatag hira ngadto it ira anak or kuan. Mga apo. Ayaw la liwat kay may-ada liwat kuno times liwat nga in nga mga anak liwat kuno, diri nga tanan, ano, tabi-tabi po. May-ada liwat talaga daw kuno mga gahaman. Giniinaro. Di ba? Diri gud giniinaro, pagkakarawat, diri gud iginhahatag didto it lagas. Oo. Oo, kumbaga, ginkukuha dayon niya kay. Tapos pag waray ngani kubrahon pa, diri la na ito ginpapansin, diri ginpapansin, diri man la ginaasi, diri. May-ada talaga daw kuno nagki-claim ngadto nga mga sugad hito. Pero aasihon na nira, ira lola, ira nanay, kun may-ada na la it kubrahon. O, anay isingit ko la, sir, ano, shout out ngadi kay Milin Blando Camos, sabi niya dito, "Musta sa ngatanan nga mga taga Samar?" Kumusta daw an mga taga Samar? Maupay nga aga, mga taga Samar. O, marami tayong kaibigan doon sa Samar din, ha? Oo. And then, siya nga pala, no, ang ating pong oras sa buong Kapalawan ay ganap ng 33 minutes after 9 o'clock. Alam mo, Miss Jam, ang pagmamaneho ng, hindi sasakyan, ha? What I'm trying to point out here is pag-manage ng isang bungto, isang municipality, hindi lang po basta-basta 'yon. No? Kailangan mo talaga ng kapas diyan. Diri la gud kapas, kundi iton nga gintatawag nga heart. Yes. Di ba? Ang puso magsilbi. Kay kun waray iton kasingkasing para magserbi iton tawo, ada kay ayaw na la pagdinalagan, di ba? Ayaw na pagkandidato. Kay it im pagsiserbihan talaga mga ha community, di ba? Oo. Di ba? Madugo 'yun, no? O, amo ko na sinisiring, sir, nga imagine na la kuno kun ha iyo balay, diri ka nakakapagsuhito, diri ka nakakag-manage hin maupay, how much more ha usa ka bungto, di ba? So, You know what, usa gud hit mga dako nga mga employers an kuan, PFOSI, no? And pira ini ka libo iton mga empleyado, not only here in Leyte, but also other offices in Luzon? In Luzon, the Visayas, and then abroad as well, no? Nama-manage ini hin maupay, no? Because may-ada capability pag-manage hi Miss Ann Petilla being the vice president. May kapasidad. No, may kapasidad talaga niya pag-manage hin dako-dakoan nga organisasyon. How much more ha munisipyo nga an iya gihapon panuyo an makapagserbi han katawhan. Of course, definitely. Bisan ngani ako, being the national chairman of the Eagle Scouts Organization of the Philippines, is that I cannot do it alone. I also have my other brother Eagle Scouts to help me. Now, diri ito, karuyag sidngon nga mag-iinusa la liwat hi Miss Ann Petilla, May-ada ito mabulig. Pag-manage iton munisipyo. May mabulig, definitely. May-ada niya vice mayor. May-ada niya mga konsehales. Oo. May-ada niya mga heads of offices. May-ada mga, siring pa man, empleyado ha kada tagsa-tagsa nga mga opisina. So, nama-manage ini it pagserbi ngadto hiton aton mga himungto, himamaryo, no? Mga bungtohanon. Oo, kay kailangan gihapon ma-delegate ka, ano? Kay diri pwede nga tanan imo. Yes. So, amo ito sinisiring, when you are working as a team, you should know how to delegate. Yes, of course. You should know how to understand. Kay kun ikaw iton tipo nga tawo nga gusto nimo imo nga tanan, di ba? Di ba? Kumbaga, ini nga trabaho, diri mo gusto kay kaya mo, imo na la. Ini liwat nga trabaho, hasta natambak iton hiya nga tanan dida, di waray lugod may natangpos. Yes, and then you have the capability, you have the capacity to do things right. Di ba? Maupay nga gab-i kan Tex, kan Crescente Tex Almeria Jr. Oo, maupay nga gab-i dida ha Amerika. Si Jojo Santo is also watching right now. And Sis Marlene Espejo. Okay? Maupay nga aga. And aton oras is 36 and a half minutes after 9 o'clock. You're still listening and watching and following Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon right here at IBC 6 and 87.7 FM Idol Radio. Oh, what about ini nga question, sir? Tinuod ba nga tatanggalon na an mga motor, habal-habal, tricycle driver, tricycle dinhi ha bungto iton Palo? Paano ka magtatanggal hin ano, saan mo nakuha ang question na yan? Oo, may nag-send. May nag-send. Okay. Paano mo tatanggalin ang isang hanapbuhay ng isang marangal na hanapbuhay? Kay ano nga tatanggalon mo? Nga diri daw ito makakabulig. Definitely will stay there. Hindi, intensyon iton kuan, ano, nga makabulig. So, magkamay-ada maupay nga pakabuhi. Di ba? So, kung nakita ka nga may-ada isang marangal na hanapbuhay, bakit mo tatanggalan siya ng hanapbuhay? Pero pareho na ba ito mga, ano, para ka na rin hindi tumulong. Di ba? Di ba? Well, siguro mga, alam mo kasi ngayon, Miss Jam, Napakaiana, oo. Marami ang fake news, eh. So, an baton, diri tatanggalon. Hindi tatanggalon yun. Eh, pakabuhi kundi usa ka pamilya. Danay pa ngani didi ha aton ha, especially ha aton Pilipino, ano, kay danay, kay tungod kay family-oriented man daw kuno kita, it anak danay nimo nga may asawa na, nalungon pa ngada it parents, di ba? It parents mismo gihapon it nagkakayod para na ngadto it iya apo. Oh, yun ang sinasabi natin, Miss Jam, na strong family ties. Oh, so ibig sabihin, isa sa ating mga traits and traditions ng Pilipino, Yes. Strong family ties ay nandyan sa mga traits natin. Oo. So, ibig sabihin, pag may-ada ka dida tatanggalon nga pedicab driver or tricycle driver, di ba? Or kung tatanggalon mo tira dida, o, danay diri la usa ka pamilya, bangin duha pa or tulo, di ba? Iton apektado. So, diri gad man kun normal it aton baga paminsar, pag-iisip, ano ba, so iton baga mag-iisip nga, kay ano tatanggalon mo iton nga intawon nagpapakabuhi man iton matino, di ba? Diri ulit mga nangangawat nga din na ano, amo lugod ito dapat kinahanglan tutukan, di ba? An mga nangho-hold up kun ano pa man, oo. Pero iton nga mga nagpapakabuhi hin tuptupay, mga marangal nga trabaho, di ba? Kay ano pagtatanggalon mo iton hira, di ba? So, good morning kay ano, ha, kay my very good friend, kabarkada ko ito nakadi pa, of the Philippine Charity Sweepstakes Office. Nasa Cebu pa siya yata ngayon. Mr. William Medici. William Medici, good morning. Mayong buntag diha, Cebu. Mayong buntag sa mga Cebuano. Mayong, maupay nga aga kanra. Ano daw? Maupay nga aga kanra. Kanra? Ano ibig sabihin kanra? Sa amin na yun. Kanro. Asawa ni Kanro. Kay Kanra man, di asawa ni Kanro. Oo, di ba? So, yun, Miss Jam. Wag tayong basta-basta lang maniniwala na tatanggalin yung ating habal-habal, no? Kasi, how could you imagine? Ang sabi daw nila, eh, papalitan ng ano, Ano daw ipapalit? Electric tricycle. Ah, para iwas pollution. Pollution. Hindi tatanggalin, hindi papalitan. Oh, okay la. Kundi dadagdagan. Oh, dadagdagan. Baka dadagdagan. Amo talaga ito, dagdag bawas man lagi kasi. Di ba? Baka dadagdagan. Dadagdagan. Oh, di ba? So, na siya, okay la kuno ito, panananggalon, eh. Ihapa ito dida, kung pira it dida nga may mga tricycle, ano? Tas liliwanan ta iton electric, ano, ano to? O, di ba? O, di mas maupay. Kung totoo ang mga sinasabi nila. Oo, kasi yung iba kasi, mga pagdadaot lang ng mga Nag-uuna-una gad man pagsiring, therefore I conclude. Di ba? Ano? Advance ko mag-isip. Oo, advance. Nasobraan ka advance mag-isip. Oo. Eh, siyempre, mas mayroon pang advance mag-isip diyan. Oo, di ba? Mga sugad iton nga mga butang, ano, Kumbaga, diri ito sugad-sugad dayon kadali nga pagtatanggalon mo inin nga mga nagpapakabuhi intawon, di ba? Yes. Basta for the Damo daw ito dida magrarally, sir. Yes, siyempre, Aba daw kay damo it hira dida, di ba? Per imagine na la, didi dapit ha kanto han BIR. Marami. Damo dida tricycle driver, di ba? Maraming tatanggalan mo ng kardero, di ba? Oo. Didi ha may Lolita Homes, may-ada dida group of tricycle driver. Tatanggalon gihapon iton, di ba? Kun amo man it siring. O didi may tugbang hiton Lolita, didi kay Saint Scholastica, ibalot it dida nga mga group of tricycle drivers, di ba? O ngadto ka pa didto, turuunhan pa, didi liwat it. May library. May library, o, di ba? Kapag, ano, hindi mo kayang papalitan yan. Oo, at baka magdagdag or what. Atras ka liwat didi may mayor, dapit liwat may kampitik dida, nagpipinanawag dida. O, diretso Palo, diretso kuan, oo. Di ba? Hindi mo pwedeng tanggalan ng hanapbuhay ang mga, yang mga mamamayan natin. Na, damo ito ira nga magrarally. Good luck. Oo. At saka ano, hindi naman siguro masamang isipan ang nandun eh, na basta na lang tatanggalin. Baka siguro improve. Oo, syempre. There is always room for improvements, di ba? Oo. So, amo ito nila nga mga butang, basin it ira pakabati ngadto, tatanggalon dayon. Diri, may-ada igdudugang, di ba? Mga fake news. So, oo, from time to time, syempre, nag-a-add ka ito, nag-a-add. Kay iton ngani nga may-ada idea nga nasakob ha imo, di ba? Money is an idea. O, amo iton, pag gusto nimo may sumakob ngada it imo bungto nga, di ba, income, kung ano, kikitaon mo kun ano it magmamaupay, sugaron ta inin. So, igdadugang it sugad inin. Pero diri ka nagsidngon nga may-ada ka tatanggalon. Sa programang ito, Miss Jam, for the second time, sasabihin ko, for the second time, kung gusto mo dumaog, kung gusto mo may-ada bumoto ha imo, an imo bubuhaton, tagi kami hin maupay nga solusyon. Hatag kami maupay nga solusyon ngadto hiton mga taga-bungto. And then, i-explain mo kung mag-aano ka, kay para maging mauraupay kun amo man it imo panuyo. Di ba? Diri ka magpipinandaot. Nakakaarag it imo oras ito pagpinandaot. And then, an ginhatag ngay-an nga oras, ano, for example, kada usa ka kandidato, may-ada ka usa ka oras, sidngon ta la, ano. 45% of Dako na duro usa ka oras. Oh, si example lang, sir, di ba? Oo, 45 minutes it iya gin-spend adto is puro la pagpinansira ngadto it usa. Oo, it iya la gin-spend ngadto 15 minutes. Para it iya kalugaran. Baga la yan, kumbaga, naghatag na la yan biodata, di ba? O, adi it akon kuan, basahan na la. O, pag kinarag hin oras. Kasi nakakarag an oras. Instead, or maghatag an solusyon. Bahin liwat waray niya solusyon. Oh, puro la yung problema. Oo. If you're, ano daw, true leader daw kuno, if you are a leader actually, di ba? Di ka, ano, problem, ano, seeker, kundi problem solver. Yes. Pero ako naman, iba. Maghahanap ako ng problema. Ano bang mga problema ninyo? At ako'y mag-aayos. Di ba? Magtutulong-tulong tayo, maayos. Oh, problem solver ngani, di ba? Kay Di ba? Kitaon mo kun ano it problema, tapos kun ano it imo makakaya ngada, di, oh, susugaron ta inin nga amo ini it pagbubuhaton, di ba? O amo ini it bagat sugad inin nga solusyon. Kay ngatanan nga butang, di ba? Kay an problema pag waray na solusyon, ada kay diri na tiya problema. O, ay na problema. For the past 9 years. Waray na ngani solusyon. For the past 9 years kasi, Miss Jam, nakita natin ang pagkaiba mula nung upo si Mayor Martin Petilla hanggang ngayon. 9 years na siya, di ba? Oh, three term. Nakita natin ang development ng bungto ng Palo. Oo, kay ako, dinhi, nag-start ako, didi, dinhi la, ano, ha Tacloban, ano, for, since 2003. 2003 ba? Tama. Oo, mga sugad hiton. Eh, pero ano it im edad? Oo. Diri man ito nagbabase it edad, di ba? Bali man dinhi ginpanganak. Sabagay. Di ba? So, 2003, an dinhi na kami nag-ukoy. Oo, dinhi nga lugar. Oo. So, karuyag sidngon, before ito nga mga panahon, nakita ko didi iton nga mga area, like, for example, didi may Campitic, di ba? Tikadto didto it Uruunhan. Ito dida nga mga area, oo, an munisipyo mismo, ito dida nga mga area, mamingaw-mingawan gud iton, ngan diri pa sugad iton kahusay iton aton munisipyo, di ba? Mamingaw didi dapit it may kakalsadahan, puro pa dida Kugnan. Kugnan, di ba? Oo, so amo ito dida it kuan. Pero yana kon kikitaon naton, di ba? Maribhong iton Palo. May-ada ka na mga dagko nga mga negosyo, may mga kaunan ka dida nga mga mag-upay. And then, the development, an aton liwat government center. An aton mga tagsa-tagsa nga mga, of course, siyempre, tagsa-tagsa nira nga gasto man ito at mga government agencies. An pagkamaupay han lugar, an government center, hasta ngadto may MacArthur Park. Then, may MacArthur Shrine. And then, you go to the businesses didto ha sulod na han bungto han Palo, damo na, no? Pupuno na ngani kita ngani mga karaunan. Yes, oo. So, paano masiring kita nga tatanggalan hin mga trabaho nga ginwe-welcome ngani naton iton mga negosyo so that magkaada gihapon kita hin mga kadugangan nga mga pangempleo. Di ba? Okay, damo eh. Pares yana, sir. Damo it na-graduate na naman, di ba? Yes. So, it iba ito nga nagtapos iton senior high, it iba nga mga parents, waray pa gud, diri pa hira piho or sure na it ira anak magpo-proceed ngadto hit kolehiyo, di ba? So, for the meantime, masiring anay iton nga pagtrabaho la anay budoy, iday, di ba? But then, an purpose naman din han senior high is that you might not be able to go to college, syempre, in some cases lang, no? We're not really sure that much. Amo ito nga an training han senior high was more also nga makatrabaho. Skills. Skills development, di ba? Para diri makawang, bangin la baga diri baga mag-proceed. Mag-proceed, may-ada niya tatrabahoan. Oo, kay an senior high, di ba, you're supposed to be kuan na, first year and second year college. Oo. So, amo iton dida ginahatag na iton mga skills nga kung ano it imong baga gusto. So, amo iton preparasyon unta, no? Oo. So, ito nga mga nag-graduate yana, ang third and fourth year, actually, is the advancement na ito. Yes, oo. So, ito yana nga mga nag-graduate, di ba? Nag-graduate na. Oo. So, nanginahanglan ito hin trabaho. O, dinhi. Sa pag-graduate, masiring ito, "Welcome to the unemployment world." Oo, so, that is why panumdom liwat it mga nga nag-graduate, ano, first 2 months, okay ka pa dida nga magtinambay it iyo balay. Oo. Third month siguro, third month, baga medyo mahubya na. Pag third month ito, diri mahubya, bubusan ka na it im nanay. Oy, pamiling daw trabaho. Pamiling daw dito, baga pagbaras. Di ba? Baga basta mo na pagkita-kita ka im dida. Pagpala. So, amo ito niya nga bagat kinahanglan na magsisend ka ng mga resume ngadto it mga offices, di ba? Kung hain ka na fit, di ito. So, amo na ito tim. Kay actually, Miss Jam, even, diri pa ngani mayor ito, ha? Diri pa ngani mayor hi Miss Ann Petilla. Hiya in nabulig na yana an pagpatrabaho, no? Kon hin-o an waray mga trabaho, magtrabaho kamo, may-ada kami gina-offer nga trabaho. Mag-apply kamo didi ha, ano ni, FOSI, no? Didi ha FPOSI. Mag-apply kamo because we need many employees, no? Para gihapon ha universal parcel service, no? So, damo ba yaton ginha-hire, di ba? Oo, ginha-hire. Thousands. Diri la kay hundreds, but thousands. Thousands. So, diri la para la dinhi ha, ano, Leyte, but also ha Manila, para gihapon abroad. Okay? So, try to take this opportunity. Kay para ka gihapon magkaada hin maupay nga hiagi ha iyo tagsa-tagsa nga mga pamilya, no? Oh, and then, so, hin-o ba't magkakaada hin pag-iisip nga manananggal hin mga maupay nga pakabuhi, no? Instead, kon baga amo man, bangin siguro magdugang hin mas maur-upay, ha? Di man, ano, baga pareho han kalidad han ginhihimo nimo yana. Pero matatagan ka siguro hin mas maur-upay nga solusyon. Amo it at ginahangyo. Ihatag it solusyon. Ihatag iton, diri kay puro problema. O diri kay pag mag-iinisip ka hin pagpakaraot, kay nakakawang nga an imo panahon, imbis nga magkakampanya ka balita, o kay an balita iton, tumong hiton kampanya is to ano ni, pag-convince, pag-aghat it mga katawhan nga ibotos. Pero kon magpipinakaraot ka, na-backfire pa naman ito, itong, "Oh, pipinakaraot man la ini, maraot na niya." Oo, di ba? So, life kuno is a mirror. Oo. So, kinahanglan talaga naton an magpapadayon hiton kaupayan nga ginhatag na ni Mayor Martin Petilla for the past 9 years. You could imagine kung nakakapag-spend hiya much time iton nga pagpinanira la, ano. Tapos, instead unta nga iya ito iglalatag it iya mga hingyap or plano iton pagpakaupay iton bungto. Now, if I'm going to ask, what will you do? Di ba? Kun amo man. I do, I do. Or, how far have you gone? Di ngani, what have you done so far? Amo la ito nga mga pakiana. May-ada ito iba diri nakakabaton. Talaga. Oo. Naglo-loading anay, naglo-loading. Oh, what have you done so far? How far have you gone? Kay magkaiba ito, ya. Oo, kay ma-reason out man liwat ito, sir, kung masing ka how far na it imo na, ano, sumasing ito. Kay amo ngani gusto ko tikangan yana para may-ada ko. Aw. Kay magtitinikan ka pala nga adi na magpapadayon han mga maupay na nahinabo. Di ba? So, iton tawo na la iton mamimili. Well, anyway, bisan ano pa man, it will always be the option of the people. Oo. Kitaon niyo na la kun hin-o an baga may-ada gud kapas. Kasi tagsa-tagsa ha aton, may-ada kita gintatawag nga criteria it aton pipilion or pupusuan nga mga politiko. May-ada kita basihanan kun hin-o ba it at pipilion, di ba? Bisan ngani ito pagpili niyo hin mga senadores, may-ada gihapon ka basis an iyo pagsuporta. Oh, ayaw kuno kabaraka kay may-ada ka pa usa ka bulan hin pira na la ka days, ngan hin pira ka days, ano, para kilatison, kilal-on pa hin duro iton nga aton mga nandadadlagan. Di ba? Hindi ko na, tumatakbo. Ano, nandadadlagan, 100 meter dash. Hindi kuno ako tatakbo. Ako ay lalaban. Lalaban para sa bayan. Bayan. Ah, charot, di ba? Bagat gasgas na kasi ito, ya, baga. Diri, kay iba naman yana nga, gin-iba na an pag-wax. Kun baga plaka ba? Oo. Di ba? Ano ka, kun nasirang plaka, kay damo naman kagis. Oh, masayon man la, wax otro. Otro paghimo plaka. Makinis na liwat hiya. Malimpyo na liwat. Masayon man paglimpyo iton. Oh, di ba? May-ada ka ito panlimpyo. Oo, tapos, iton nga, bis nganit nga mga CD, hugasan mo la iton yan, mga, ano, bagat. Oh, pero ang, alam mo, Miss Jam, ang minsan pag naiisip ko, naalala ko yung mga CDs ko, mga plaka, mga long playing albums, koleksyon ko for the past 40 years, ano na, for the past 35 years. Sabi na lang, ano na, 30 years na lang. Sabi na lang natin, ano ba talaga? 40, 45, 35? Sabi na lang natin collection ko for the past 30 years. Kasi siyempre, ang Yolanda, ano pa yun eh, ilang taon na nakalipas. So, may bawas na yun. Nung ako'y simula mag-announcer sa radyo at age 19, hanggang doon sa Yolanda, ay nandun lahat yung mga nakolekta kong mga CDs, mga cassette tapes pa, no? Oo, nga pag nagre-rewind ka, ballpen ito din gagamit. Yung mga write-ups. Sugad-sugad mo itong ballpen, ano, minsan, magre-rewind. Ano eh, may nanghinayang ko, yung mga write-ups ko, no, na mga naka-compile yun, no? Ay, hindi ko na mabasa. Pero ang maganda lang ay medyo naalala ko pa rin mga anong mga isinulat ko. Memories na lang daw kuno ang may forever. Kasi alam mo, pag ikaw ang sumusulat, no, alala mo, siyempre, maalala mo yun. Oo. Maliban kung ikaw ay hindi ikaw yung nagsulat, ikaw pa yung babasa. Pareho la iton pag nagsulat ka, di ba? For example, nag-take note ka iton mga kuan. Kahit lumipas na yung ilang taon, tas binasa mo siya ulit, marirecall ka, mariremind ka what happened during that time nga imo ito hiya ginsurat. Oo. Di ba? So, amo ito niya kahiwaga ito nagsusurat ka. Kaya, yan ang maganda kapag talaga iniisip mo kung ano bang mas maganda sa ngayon na ginagawa mo, tapos ika'y mag-aambisyon na maging isang ganito sa isang lugar. Isurat la na, Dear Diary. Siguro ko, mas maigi, magaling ka. Hindi, wala namang ano, wala namang hindi magaling, Miss Jam. Each and every one of us, definitely, ay magaling sa sarili nating mga fields, no? Kaya lang, may kanya-kanya kasi tayong skills and ability. Yes. Kaya lang, mayroon pa siguro mas maurupay, mayroon pa siguro mas ano, wala tayong minemenos naman dito. Hindi tayo, tawag nito, nagsasabi na ito yung mga hindi maganda, yung mga ganyan, di ba? Hindi. Of course, we believe in the capacity of each and every person. Oo naman, di ba? Nirerespeto natin yung kapasidad ng bawat isa. Kaya yun din ang ini-expect natin na huwag magpakaraot ng tao. Instead, sabihin mo anong magagawa mo. Oh, pero dito daw Pero may narinig ka ba kung anong magagawa ng iba? Wala, ano? Pero si Mayor Ann Petilla ay marami talagang magagawa. Kasi sa word pa lang na pagpadayon, ipapadayon niya yung mga nagawa ni Mayor Martin, di ba? Yes, oo. Good morning nga pala kay isang magandang abogada na nakikinig ngayon sa akong kaibigan, the one and only Attorney Ana Barbara Lacandazo. Oh, di ba? Magandang umaga sa iyo, Attorney Bubbles. Hope you're doing fine. Okay? And, uy, sabi daw ni ano, ha? Sabi ni Councilor Junjun, Greg Dolina. Ayos. Oh, nakita ko sa mga kuan, ha. Thank you very much nga pala, ha, sa mga posts. Yep, lahat sila naka-thumbs up, eh, no? Nakaayos. Lahat, oh, nakaayos, eh. Sabi ko, "Uy, they are supporting Ayos." Kasi kung tutuusin, iba yun, eh, di ba? Pero bakit naka-thumbs up? Kasi ayos, di ba? Oh, pero may na ito ayos. Si Miss Ann, oh. Nakaayos din. Ayos din. Si Vice Bulingling, nakaayos din. Lahat mga councilors, nakaayos, eh. Di ba? Yan ang maganda. Kaya tayo mag-aayos in the next 3 years. Para alam na, sa 3 years from now, ayos din. 3 years from now. Oh, ayos na ayos. Ayos na si Miss Jam. Oo, pero amo ito niya nga, yana, syempre, ma-start na iton mga meeting de avance. Ada kay, ada ha aton mga kamot, ano, papaano naton hira kilatison, papaano naton igbe-base han aton, kumbaga, an gusto naton mahitabo hit aton bungto. Kay damo kasi, sir, iton mga naghihingyap gihapon, ano, nga mabuksan man gihapon iton oportunidad, opportunity para ha ira. So, syempre, naghuhulat iton hira. Basta, pero panumdom kita, ano, nga bisan hin-o pa man an lumingkod ngada hiton posisyon, from the president down to councilors, kun ano pa man, kun diri gihapon kita maniningkamot it aton kalugaringon, ada kay waray gihapon iton. Kay waray man actually 90% iton mananabo nga gusto naton manabo ha aton kinabuhi is kita iton magde-decide, ngan kita it maganap, di ba? Diri iba nga tawo. So, ada la hira, syempre, bagat tools or gabay or in addition la iton hira, di ba, nga mga sugad iton nga makakuha ka hin source kun ano it imo makukuha nga benepisyo from the LGUs, from the government, di ba, sir? Yes. I guess, Miss Jam, we're running out of time. Gusto ko lang batiin ulit si Councilor Greg Dolina, si Councilor Junjun, ganun din ng buong partido ng Team Petilla. Magandang umaga kay Mayor Ann Petilla, Vice Mayor Bulingling, at lahat ng mga konsehales niya, si Sir Pipes, no? Di ba? Sino pa ba yung iba? Anyway, gusto ko lang makuha din yung iba pang mga lista ng ating mga candidates, si Ma'am Imelda Nandan, oh, di ba? Si Abner. At saka ang lahat ng sumusuporta ng Team Petilla diyan sa, ano, Palo, an magpapadayon, maupay nga aga ha iyo ngatanan. This has been the program, Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon, right here at IBC 6 and 87.7 FM, Idol Radio. My name is Chito Morante. And this is Jam Moron. And of course, thank you it adi ha aton technical side, that is Sir Bobet Palmyra. And of course, aton yana ha transmitter side, si Sir Mark Tabao, and sa ating napaka-supportive na station manager, Engineer Gilbert Militante. Maraming, maraming salamat po. At sa lahat po ng nagsusubaybay sa atin at IBC 6, and of course, nakikinig sa atin at 87.7 FM Idol Radio. Pati na din po yung mga nagsusubaybay sa atin sa ating Facebook Live. Maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat-ingat po tayo. And of course, happy weekend po. See you again Monday. Ayos. Ayos. This has been the program you love to share. Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon, with the tandem you like to follow, Chito Morante and Jam Moron. Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon. Thank you for having been with us. See you again when we bring you another edition of Ayos! Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon, Monday to Friday, 9 to 10 in the morning, only here at IBC 6 and 87.7 Idol Radio. Aksyon Yana, Opinyon ug Solusyon has also been on Facebook Live at Chito and Jam.